بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su langun nu sekanu a manga Bangsamoro, pembantay-bantay kanu nia muhadara tanu. Sumpatan tanu su bitiala tanu sa kanu naipus a nia, sa pantag sa sambayang. Unan a di tanu pan mambitiala i bagu a nia a pakasumpat lun, na aden nu kalinian ku pembalingan sa manga nangambitiala tanu antu, apia pan na manga mapantek bu. Lu antu sa kanu kapagabdas, na ya tanu nadtalu lu na entu ba paganay lun na engguniat. Sa da pembatian sa kapengguniat antu. Ipembetad bu sia sa pusung. Ikadua, na entu pan a bismillah. Na ulian antu na padtutundugen nin su kagagas nin kanu langun nu penggagasad sia kanu kapagabdas, na da pamatian lun. Da pamatian lun sa mana su nangalayaman antu a nanguna, uman i idsukuan, na aden pamatian lun, na langun antu ba na di besen pakasugat intu, ka manga bid'ah. Ya nin pan a manga upama, اللهم احفظ يدي من معاصيك كلها. Taman kanu katapusan nin. Uway. Aden pan besen sia tidtu, uway, ampun bu sa tidtu a nalipatanan tanu sa nambibitialan tanu, bagu tanu mebpun, ampun bu. Na aden manga idsa pedsawalen. Na nia su manga idsa a nailay ku, nabatia ku, ikaisa a idsa, na tig nin ngintu mapakay bun a edsambayang su taw a paidu i langag nin a sakeb? Na uway. Kapakay. Apia satiman bu a surat i langag nengka, ha? Na da problema sa upama kasakeb kagina upaman ta ya nengka bu langag a sura, na nan sa manga mababa gaid anan. Na apia entu ba sa ya nin mana pambad ka, upama. Upama na ibetad ka sa إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. Taman sa makadtengan nin antu pan a itambil nengka man su tengan antu a nasama. Ya nin katiman na kapakay. Ikadua idsa, na tig nin ngintu su kuana, ngintu tig nin su taw antu a edsambayang, na upama tig nin ka di den semakeb. Di den semakeb. Ya nin mana Fatiha bu i batian nin. Na ngintu kapakay bun? Uway, kapakay bun. Kagina sa maitu a ya nin bun antu katagak na sunat bu. Ugaid a di nin bun enggulan. Amaika kuana kagina kanugun nin. Di nin enggulan i di sekanin semakeb. Uway, upama ka manggula i di makasakeb na kapakay. Ikatelu a idsa, na tig nin ngintu tig nin su ma'mum, magidsan bun i babay mama na matia pan tig nin sekanin sia sa kanu ulian nu imam nin. Na nia ba i mawa nia idsa, ped ba nia ba idsa malu, kuana, dikena sa di importante, atawa ka ba pantag i nauna antu i. Ugaid nia ba na kuana nia na may kangapantekan a bitiala. Upama ka ma'mum su taw, na ya paganay lun na upama ka ya manga sambayang i dikena pegkatanugen, mana duhur, asar, endu, uway, nia ba. Nia ba i sambayang a di papegkatanugen i kapembatia lun. Na wajib da den bitiala lun ka matia sa Fatiha su ma'mum antu. Su ma'mum antu, babay mama, na matia sa Fatiha. Di nin saligan i Fatiha na imam antu. Na upama man ka ya sambayang i di papegkatanugen, mana Maghrib, endu Isha, endu Subuh. Na aden discuss sia kanu manga ulama, discussion nu manga ulama, atawa ka khilaf kanu manga ulama, ugaid a ya den rajih, ya den rajih, na matia bun. Matia. Sa upama ka endaw i kadtalu nu imam antu ka pupus su imam matia sa Fatiha, na lu nin ba isaet. Na upama ka su imam ka di menggay sa upama na ngin pan a lugal. Ka endaw i kinadtalu sa waladdallin, amin. Ulian antu initundung nin su kinabatia nin sa upama na والضحى والليل إذا سجى, na apia maitu pan ba, na matia den bun sekanin. Nia ba i maya ba i kinaipta nu ped kanu manga ulama lun, ikaisa si Sheikh bin Baz, Allah yarhamuh, endu si Muhammad Salih Uthaymin. Ugaid na tanudan ka aden bun kanu manga ulama i midtalu sa tig nin, amengka sia ba sa manga matanug a nia, Na ya nin saligan su Fatiha antu a binatia nu imam. Labi pan tig nin u di pangenggay su imam antu sa lugal, na entu ba i Fatiha nin uged. Na ya ka pangangamalan, kagina nia discussion nia. Na ya bun mapia, minuna i kuana nin na matia bun su tau. Matia sa apia pan ya nin kani su imam antu, da den kinapupus nin sa waladdallin, amin, na minatia sa sura, na saed ka matia. Ka tig u manga ulama pantag sa kapembatia nin antu na di ka den bun pakagkeri entu. Kagina ya tindeg u manga ulama a midtalu sa tig nin, di den tig nin kuana matia sa Fatiha umengka papegkatanugen su sambayang, kagina tig nin ya wajib sa lekanin na pakikinegen nin intu i kapembatia na kuana antu, imam nin antu. Na amaingka tig nin ka matia sa Fatiha, na upama na di nin madtuan makikineg, na su kapakikineg tig nin sa kanu kabatia sa kanu Qur'an na iniwajib, inisugu. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa katapusan na Suratul A'raf: "Wa idha quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu lahu la'allakum turhamun." Amaingka batian su Qur'an, na pamakikineg kanu, nutana kanu. Na bali tig nin ya nin kanggula na di nin kakineg, na uged na nia ba na linawanan nu manga ulama a midtalu sa tig nin di. Ka ya pan mabagel i kaya nian sa batian su Fatiha enduken, kagina tig ian su manga hadis man antu a midtalu sa la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Da tig nin sambayang antai di makabatia sa Fatiha. Na su ped man madtalu na tig nin na sia bu i nan sa amengka su sambayang, ka dikena kuana papegkatanugen, amengka matanug a di, na tig nin di ka aden menem tig nin hadis a midtalu sa su timpu a pedsambayang su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam silan kanu manga sahabat nin sa subuh, na bali makamana-mana nakagenu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ulian nu kinapasad, kagina aden pamembatia sa Fatiha. Tig nin, la'allakum, nia ba i hadis a nia, la'allakum taqra'una khalfa imamikum. Pasti tig nin, pembatia kanu tig nin sia sa taligkudan ku. Atawa ka taligkudan, na tig ian uway, pembatia kami, na tig nin la taf'alu, endu di nu penggula tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intu ba, illa bi Fatihatil kitab. Ya tabia na su Fatiha kabatia nu. Ilay nu ba? Kagina ka maitu na maya. Ngin i lekitanu a kamal u aden maitu a manga tau a di matia sa Fatiha, labi nu sia sa manga matanug, sia sa manga sambayang a matanug, na di tanu gudin. Kagina ya nin kinua a kapet na su namakay entu sa di kapakay bun i di kabatia. Uged a sia umengka pegkiug kanu sa laki nia upama na kamal, na nia ba i pegkapetan ku, na matia aku sa kitab, kagina san aku sa abung anan. San aku ba sa abung anan, na sia sa kapagagama, na umengka da u midtalu i kapangabung anan sa maya haram ba na mawag i namba, na uka den ba sa abung a benal antu ka ukan ba di kaduatan. Na nia ba ya nin mana, na matia su ma'mum sa Fatiha, labi-labi den sia sa kanu di papegkatanug, ka da den bitiala anan ka matia, uway su manga sambayang antu a matanug na matia bun, ka entu ba i dait, na entu ba i jawab nin. Ay na rukun intu. Na entu pan ka nia ba i nabati ku sa maya manga question, telu timan, uged a patausan tanu i muhadara tanu. Upama ka aden manga idsa nu na nia ba i enggulan tanu, na ipapetu den atawa ka san sa pabetan nu nan ka uman kuana pangyawaban tanu insha Allah Ta'ala. Bali sa maitu ya nin naputusan, na matia bun sa Fatiha. Na pesegen tanu i kagina entu. Lu sa maitu ba, i-preview tanu i lu sa kapagibdasan antu na entu ba ngguniyat bu, bismillah, na da den batian nin kanu langun manga jukuan. Na lu kanu kapasad nin, na ya nin batian na ngin su kapshahada antu, apia dikena pedsangu sa kiblat. Endu kapasad nin na batian nin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin. Dikena pedtatanggampan sa pedsangu sa kiblat, peggumay. Na upama ka di nin man mabatia, di bun makagked. Na makaunun sa pedsambayangan, na ya ku bu sia ipekuana, ampun bu ka aden nia pedtawag. Nia ba i kuana na ampun bu. Manga pakata nia sia sa Qatar nia pedtawag. Na bali patausan tanu. Entu ba, sia sa kuana, kapagebang. Na ya ku pegiugan pembitiala na da den batian sia ba ped ka bismillah bu. Upama ka di makambismillah na mabang den. Kagina aden sia nangalayaman a pembatia sa kuana, pembatia sa, ya pan manga salawat pan. U di aku kalipat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi. Madakel pan sa geti pamatian. Na langun anan na da inan, bid'ah inan. Ya bu kono bagu mabang na matia, bismillah. Sa apia di nin papegkatanugen. Di pakatanugen bismillah. Tu ba na mabang den. Na nadtalu tanu kanu naipus a nia. Nia especially sia kanu manga mama, i kapagebangan nia na entu ba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Di kuanan sa me, Allahu akbar, Allahu akbar. Entu ba, di entu kuanan. Allahu akbar, Allahu akbar. Entu ba. Upama ka pebpitasen nin, Allahu akbar, Allahu akbar. Upama ka papedtausen nin man, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba, entu ba importante, di akbara, endu dikena akbar. Na, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alas salat. Taman sa kanu katapusan nin. Sia sa kapegkamat, asa bu, kuana, karibi tanu sa magan na aden bu sia pagingatan sa kapegkamat a nia. Maitu ba sa kuana antu, Allahu akbar, Allahu akbar. Di bu pakay akbar. Na nia sa tig nin, qad qamatis salatu. Qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. Di dapan. Di aden pegkamat a tig nin, qad qamatis salati, qad qamatis salati. Di, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Umengka di nin paguntun. Taman kanu katapusan nin. Na entu pan ka sia tanu sa kanu nambitiala tanu kanu naipus a nia, i sia sa kanu manga embalangan nu klase nu sambayang, aden manga rukun, labi 10, na aden man a manga wajibatus salah, na aden man a manga sunan, manga sunat bu. Na lu sa rukun antu na ya tanu nambitiala lun na amengka tibaba i katagak lun, na mabatal su sambayang, ya nin mana na makambalingan su taw antu sa makua nin entu ba. Amen manem ka dikena nin pidtibaba ka nalipatanan nin bu, na endaw i kagkalendem nin lun, na endaw sekanin natabu, na mbalinganan nin entu ba nalipatanan nin antu na ulian antu sumujud sa sahwi. Makua tanu bu i kasujud sa sahwi. Sia sa kanu wajibat manem, na amengka tibaban nin, na mabatal su sambayang, mana bu nu rukun. Ugaid na amengka dikena nin pedtibaban, na di nin mbalinganan. Ka entu ba i mbidayan nin sa rukun antu na, rukun antu da den solution, ya tabia na mbalinganan. Na wajibat a nia na di ka palipusan nin den. Na su sunan antu, manga sunat antu na abit na da den intu. Ka tagaken nin sa di nin tagaken, na kapakay bun. Kagina ka maitu na ya tanu nia mbitialan saguna, ka mapakay nia ba na mbalinganan tanu bu i manga nangunan na nia sia den kanu kapupus tanu kanu manga bitiala. Ya tanu mbitialan sa saguna nia, na pantag sa nia mamakabatal sa abdas. Mamakabatal sa abdas. Na ikaisa a makabatal sa abdas. Nia ba ped ba nia masla benal a, upama importante benal a bitiala nia, nia ba, dikena sa di importante langun antu i. Na amen tig nin ka aden makaliu sia sa kanu dua a bengawan, na entu makabatal intu ba sa abdas. Ngin i dua timan a bengawan? Su sangulan nu taw, endu su pudit nin. Babay mama. Na ya ba nia mameliu sia sa dua timan a nia sangulan, babay mama, na ikaisa na makatut. Tut. Na sia intu peliu sa kanu pudit intu. Ghaid, makaudu su taw. Ngin pan? Mani, ya pedtalu a mani, na nan i kuana, katawan tanu mani a maputi a nan upama na kuana sa kanu, miu kanu taw. Madhi, na maitu menem nia ba, ya pedtalu a madhi, na pakuna sa maputi a nan. Pakuna lun. Dikena tanu ampun, dikena tanu datayampasa kanu kasabutan a ba sa mapia. Mani a nia, tig nin na ya tanu basa na Bangsamoro, mapitak. Na entu ba, makuna sa entu ba, entu ba pitak antu i nia madhi a nia, mana ig a malebug, na pakabatal ba i nia ba. Na upama ka makaliu sa kanu taw i nia ba, ha? Na magidsan i babay mama na gibdas sekanin na ya nin mana na kambalinganan nin su abdas antu, abdas nin antu. Ka nabatal su upama na abdas. Entu ba mbalinganan antu. Aden makaliu sia sa kanu dua a bengawan, su sangulan nu taw, endu su pudit nin, sa ya antu makaliu sia kanu pudit na su tut, endu ghaid, ya nin mana tai, na ya menem antu makaliu sia kanu sangulan nin, na entu i pedtalun antu a mani antu, endu paguna antu sa mani antu. Na, ugaid a ba, aden sia pagingatan. Ya bu makaliu i tut endu tai, na tut a nia, dikena nia pengagasan. Da den, tai nia kagina makaugas su taw. Entu ya mani antu na makabegu su taw. Babay mama. Madhi antu, Na pagunasan tu ina na kagagasan nin bu. Tu ba i kuan gamut nin. Maitu ba. Na tu ba i makabatal ba entu. Na ikadua a klasi na makabatal sa abdas, na amengka makatulug su taw sa kinatulug a da den magedam nin. Ya nin mana, na di nin magedam i apia nakauma na makabatal ka, amengka ya bu kapegkatulug i paidu bu, apia nakatulug pan amengka da, malu bun upama da matari i akal nin sa tidtu. Ka upama ka aden malu makambuat i makabatal antu magedam nin, makaingat, na di makabatal. Ya nin mana, na ngin aden a nia sia ta sa masgit, na pangatayan ta sa kuan a manga waktu na pedtuatud ta benal. Ugaid na sa mana wata ka pedtuatud, na upama ka makabit ka bu di endaw san na mayumu ka bun makaingat. Udi na ngin i kapedsambayang sa Giamat. Na aden pan antu, da nengka bun kaingatan u di langun na pidtalu na khatib antu. Babay mama, na ngintu makabatal ba entu sa abdas nengka? Di makabatal entu. Ya tabia na amengka nakatulug ka sa tidtu-tidtu. Kinatulug bu antu apia da nengka pagkatanudi entu i kagina kuan a, entu bu makamana-mana paka, ya nin mana magedam nengka bun, umengka di makabatal sa leka, sa makaingat ka. Ya nin mana paidu bun entu ba tulug. Entu ba i pedtalun antu sia upama na madakel. Na ikatelu a makabatal sa klasi na sia sa abdas. Na kakan sa sapu na kuan a, unta. Uway. Sapu na unta, na amengka makakan ka lun, magidsan bun nian ka kinakan nin na lutu, atawa ka da malutu ka mailaw. Panun antu? Nia den ba i agama Islam a nia, magidsan bun i katawan nengka i sabap nin, wisdom lun atawa ka dili, na nia den ba i inipayag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina naidsan sekanin. U ngintu, ya nakaidsa sekanin sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig, "Anatawadda'u min luhumil ghanam?" Ngintu tig a nia ba minidsa sekanin antu magabdas tanu, amengka ya tanu makan i manga sapu na kuan a kambing. Qal, ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "In shi'ta," amengka kalini ka pagabdas. U di ka man malini di bun. Faqala, "Anatawadda' min luhumil ibil?" Upama ka ya makan i manga sapu na unta. Na tig nin, "Na'am." Uway, makapagabdas. Na entu ba. Na uway, masiken san sa lekitanu. Uway, kagina entu makasalak ka sa aden makait, atawa ka sia ka sa manga dalepa na manga Arab a nia. Na makakan ka sa sapu na unta, na makabatal sa abdas. Ikapat a klasi na makabatal sa abdas, na kaami sa kanu babay. Ha? Sa kinaami lun antu, ha? Na ya nin mana na aden nakaliu sa kanu taw. Tanudan a, upama ka ya kinaami kanu babay i da makaliu kanu taw. Na apia pan ya nin kan i aden shahwa, ya pedtalun a, ampun bu, malu ku sa maya kuan a, linumasa ugaid a ya importante na mapia pan ka nakasaut i suara ku na sa maya ba ka kagaya da ku makapagimam. Ka di kakineg. Alhamdulillah ka kakineg bun, apia pan ya nin kan i kasipatan sa kabias, ya importante na kasabutan bun. Na entu ba. Su kaami sa babay sa aden makaliu kanu taw, ya nin mana ukitan su taw. Ha. Na upama ka di makaliu. Ka ya nin mana minami ka bu. Na apia pan ya nin kan i tig iyan a bedtuan sa aden lini. Kapegkakadi, maya di kena kapanan i kapagapatenggaw antu. Na di bun makabatal. Ya nin limit, na amengka aden makaliu. Aden sia ba discussion nu manga ulama. Aden discussion nu manga ulama. Ya tanu pedtimbelen a nia. Na nia den ba i kailay lun sa maya, su laki lun na kuan a mazhab atawa ka Nabatiya, a nia ba i upama na pangangapatan ku. Sa nia ba i ifta nu manga ulama tanu, mana Sheikh bin Baz, endu sia Sheikh Uthaymin. Aden manga ped a manga ulama minifta sa tig nin, makambiling ka i babay sa da tig nin ampis nin, ha? Ka ya nin mana panan upama na lima, na upama na makabatal. Upama ka da tig nin man ampis nin, na upama ka aden ampis nin, na di makabatal. Pinadsenggay nin, pinamemanting, ka aden man lini, ka amengka da lini, na di makabatal. Uway na nia i, na basta ngin a lini sia, ya lini sia na amengka aden makaliu kanu taw antu, su babay endu su mama, na entu ba i limit a kabatal nin ka amengka kinapatan ka bu, nakapatan ka su babay sa dala makaliu sa kenggegesa, na magidsan pan aden shahwa nin u dala, tig Sheikh Uthaymin, enduken? Kagina ya hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nanggula sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i ya nin tig ka aden. Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Pedsiumen nin su ikaisa kanu manga kaluma nin, sa nagibdas sekanin sa maitu, ulian antu na pelun sekanin sa masgit sa di den pagibdasa. Na saya tana ya nin kadtalu, na da dalil sa mapayag sa makabatal sa abdas i kapagami sa babay magidsan i aden ampis endu dala, magidsan i aden lini, ha? Saya pedtalu na lini, lini bu di makaliu sa kanu tenggigisa, na da bu intu tig ka ya bu nalabit san a dalil na nia ba, endu aden ayatan sia sa Suratul Maidah, a tig nin aw lamastumun nisa. Ya katimbang na ayatan a nia na amaingka tig ka nagkudi nu su manga kaluma nu, na entu ba i makabatal antu sa abdas. Ya nin mana na umengka ilayn nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pedsiumen nin pan su ped kanu manga kaluma nin, na entu na nakakambil sa maitu su upama na kapedsium, katawan tanu na pelun sekanin sa masgit a di den pagibdas. Ya nin mana na entu ba i upama na nia ba, apia pan ya nin kani tanudi nu ka aden makineg a nangangamal sa tig makabatal na anu tu saka abung intu. Abung intu a bitiala. Ikalima nia, ya nin mana entu ba i ikapat antu a makabatal sa abdas, na su kaami sa kanu babay sa makaliu sa kanu mama antu i enggigisan antu. Ngin i pakaliu, entu i mani antu atawa ka madzi antu. Umengka da bu ka panam bu ka, taman sa apia pan makaggepan sa kapagawan, umengka da bun makaliu na di makabatal. Sia sa kanu nia ba a upama na ipangenggay ku ba nia sia kanu upama na kadtalu nu manga ulama. Kagina sia ba sa nia ba manga bitiala, nia ba tig iyan i manga marakel i manga discussion lun. Ka nia ba i manga kamal tig iyan a manga branch. Manga branch. Na ya nin mana amengka malinganan tu, makakambil ka sa babay sa aden lini sa ya nin entu ba ya mana lini, aden lini miu, na entu ba i kabatal nin. Atawa ka magidsan bun su babay sa maitu. Na ikalima a makabatal sa abdas, na linabit u manga ulama. Na ugaid na nia ba, ilayn tanu ka aden bun sia ba, uway labiten ku den muna sa kanu i tig nin maami nu tu su sangula nin. Maami nu tu su sangula nin. Su babay endu su mama. Panun antu? Maami nengka sa, ya nin mana pidtibaban nengka sa da ampis nin. Upama su mama, na aminen su sangula nin sa upama na da ampis nin. Maitu bun su babay. Na makabatal sa abdas, tig u ped a manga ulama. Ugaid a ya rajih sia na di makabatal sa abdas. Tanudi nu, di makabatal sa abdas. Ugaid a inikuyug ku den mun sia. Ya nin mana na apia nengka bun maami, na ugaid a tig nin, ya minuna i kapia nin, na magibdas bun. Ugaid a mana tig nin kinabatal, da bun mabatal, ugaid minuna i kapia nin. Kagina sia ba, na aden sia ba, labiten tanu den mun, aden sia ba dua timan a hadis. Ipakikineg wa. Tig a hadis a nia sa kasatiman, kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Man massa dzakarahu falyatawadda." Entain tig nin i maami nin, naami nin su sangula nin na magibdas. Ya mana na batal. Ikadua hadis, na tig nin, di tig nin kagina fa innahu bud'a mink. Di tig nin makabatal kagina isa bun i na zukuan san sa lawas nengka. Na upama, ngin tig nin imbidaya nin sa naami nengka i lima nengka, naami nengka i bubu nengka, naami nengka i tangila nengka, ka zukuan bun i na isa bu tig nin sa nan i sangula anan. Hadis bun intu ba. Na enggu diskasan nu manga ulama, na ya nin natimuan na aden ka nia i midtalu sa makabatal, ugaid a ya sia ipagenggay ku sa kanu, kagina nia pangagi tanu, na su midtalu sa tig nin ya rajih, ya pinakamapia, mabagel sa kanu nia ba nabatik ku na di makabatal sa abdas. Apia maami nengka pan su sangula nengka. Na ugaid a kapagami antu sa sangulan, nia ba ampu mu sa dikena tanu pedtatalampasa, kagina nia pangagi tanu sa upama na pangitaban a Islam. Panun san i kaami sa sangulan, udi na pudit, ka nakaamung pan si pudit, tu ba sa sangulan endu pudit. Amengka inami nu tu su pesu nu pudit nin, na entu ba i bitiala antu sia makabatal sa kanu pembatal lun. Ka amengka ya nengka bu inami ligid nin bu anan, ligid a pudit bu anan, na di makabatal sa abdas. Sia manem kanu sangulan, na amengka su mama na inami nin i mismu anan, ka amengka ya nin bu inami dua timan a leman, ha? Sa dua timan a leman antu na di makabatal. Ugaid ya nin binantangan sa da ampis nin nia ba, da manga ampis nin. Na su sangulan i mismu kinapatan nin. Maitu bun su babay mambu, dikena bu sa ligid bu antu ka binantangan nin den sa da ampis nin, na entu ba i bitiala sia nu ped a manga ulama sa makabatal sa abdas, ugaid a ya rajih, ya mabagel a kapet kanu midtalu na tig nin di bun makabatal sa abdas. Endaw tanu, kagina ka maitu. Na endaw tanu, na u tanu, umengka gapetan nu i laki na kapet na, u ku basa, di antu makabatal sa abdas, ugaid a di nggulan, ugaid a upama ka nakapetanut ka mangabung sa minunay kapia nin, na da bun problema ka abung intu, ugaid a mana i kabatal nin, na di makabatal su kaami nu taw sa kanu sanguan nin, endu su kaami nu taw sa kanu babay, maitu nu makagelida su mama, babay sa kanu mama sa ya nin mana na aden lini sa ya mana na lini, di makabatal, ya u kabatal nin, na amaingka ya nin mana aden limiu salkanin. Na nia ba makabatal sa abdas a nia, malinganan tanu. Malinganan tanu. Endaw i kinapasad u taw magabdas. Na mangingat sekanin ka ya nin mana na aden makabatal sa abdas. Ya pedtalun antu makabatal sa abdas na di kapakay, di matalima i sambayang nin antu, amaingka idsambayang nin i abdas nin antu, kagina nabatal i abdas antu. Nabatal, ya nin mana da den, da kuana nin, da power nin. Da alaga na kinapagabdas nin antu. Amaingka manggulan ka su makabatal. Na ikaisa, na labit tanu makabatal, na amaingka tig ka aden makaliu sia sa kanu dua a bengaw. Ya dua a bengaw a nia, na su sangulan nu taw endu su pudit u taw. Na ya antu peliu sa kanu sangulan, ha? Na nantu ba su mani, na daw ku sa kanu mani a nia, nu kasabutan tanu bun, endu su paguna antu sa kanu mani. Di pan pakaliu intu i maputi antu na aden paguna na mabuga ig. Nantu ba, na apia endaw ba i makaliu, na makabatal sa abdas. Ya nin mumbidayan, amaingka ya bu makaliu i madzi antu, ya pedtalun a madzi antu, ngin i mabuga antu, na gagasan nin bu, gagasan nin bu, di makapaigu. Ugaid a amaingka ya makaliu su mani, na makapaigu sekanin, entu pan na makapagabdas. Nantu ba i peliu antu sia sa sangulan nu taw. Ya man peliu sia sa pudit, ha? Na tut, magidsan bun i kinatut nin antu na nakauni atawa ka da makauni, aden antu, ya nin sabut na abung bu i nia. Na amaingka di makauni, da makakineg un, di makineg su tut a di makabatal, di. Magidsan bun i apia ngin i kapaidu na kinaliu nin, na entu ba, makabatal sa abdas, makineg sa di makineg, madu sa di madu, di katawan u aden tut a maya tig iyan a di madu, ugaid a importante na makineg di makineg, madu sa di madu, na basta tut pan, na makabatal sa abdas. Endu su tai. Na ugaid tut antu, na apia di nin tu upama na penggagasan. Ya tabia na kinatut a na natapikan, ugaid na kagina amaingka natapikan, na makuyug sa tai sa maitu, na kagagasan nin. Entu pan na makapagabdas. Nantu ba i makabatal antu ikaisa sa abdas. Ikadua, na amaingka su kinatulug, ya nin kani kinatulug antu madakel sa ya nin mana tidtu nakatulug den. Ka amaingka nakatulug bu sa nakasandig bu sa mapia da mapalingged, na su akal nin antu amaingka mana kabatalan na mapaham nin bun, di makabatal intu sa abdas. Maya ba sa kadakelan sa aden antu su taw na mana pamakikineg sa khutba, babay mama na timbang a da nin mawag ka tanudi su entu ya khutba antu, paidu gay na tanudan nin. Na entu ba tulug, na su laki na kapegay na dikena intu tulug a makabatal sa abdas nin antu. Ka paidu bu intu a tulug. Kagina ya tanda na dikena kakelid sekanin. Dikena, upama kena kaudang sekanin. Na ikatelu, na su kakan sa sapu na unta. Magidsan bun i nautu, ya nin mana napagayugan, atawa ka melaw, na makabatal. Ngin i sabap nin, nia den ba i kuana, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aden sia ba sa manga bitiala na agama a da bun den ipayag u Islam i ngin i wisdom lun, na ya den kakapalite. Ngintu ka pat ka rakaat i duhur, ngintu ka telu ka rakaat i magrib, ngintu ka dua ka rakaat i subuh, ngin namba, na namba da den ba den kasabuti. Na enggalebek ka den, na maya bun ba, na idsan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, u ngintu tig nin magabdas kami, tig u entu ba na mangidsan antu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa amaingka ya makan su sapu nu kuana, kambing, na tig nin in shi'ta. Amaingka kalinian ka magabdas ka, pagabdas ka. Ya mana, ya nin pakatutulun intu, depende sa leka. Ya mana, da bun mabinasa su abdas nengka. Na tig nin, anatawadda'u min luhumil ibil, amaingka sapu na kuana, unta. Tig nin na qala na'am. Qala na'am, ya nin pidtalu uway. Pagabdas kanu. Na entu ba i tanda antu sa ya nin mana na makabatal su kakan sa sapu na unta. Na upama ka manga sapu na dikena unta. Panun, kalabaw, sapi, kambing a nadtalu tanu. Ngin pan, saladeng. Ngin pan, langun na sapu pan. Na di makabatal. Di makabatal. Na seda, maitu bun. Ngin a pegken, nakan ka sa abdas ka, na di makabatal. Na ikapat a nia, na amaingka nakaami su taw sa babay, sa aden limiu lun. Entu ba i katimbang nin. Aden limiu sa lekanin, ya nin mana, ngin i peliu antu, naliwan a madzi. Ngin i paguna antu sa mania antu na kagagasan nin. Upama ka ya malimiu i nangidtug den, ha? Nagambu den na makapaigu. Na upama ka da manggula ba entu, na di makabatal. Apia ampis nin sa da ampis nin, sia kanu nia ba midtalu sa kanu nia ba a manga ulama. Na ugaid aden midtalu, tanudi nu aden makineg a midtalu sa kuana na dikena entu su kanilan a bitiala. Na kagina ya dalil a nia ba, ped lun si Sheikh Uthaymin rahimahullah, nandu Sheikh bin Baz, na tig nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih, na ya nin kaaden na pedsiumen nin pan tig nin su ped kanu manga kaluma nin, na di nin pagibdasa, paigu sa masgit. Na entu ba, ya nin mana, ya limit a kakapet sa babay a makabatal i abdas lun, amengka naliuan ka. Amengka da ka kaliui na da ampis nin, da ampis nin, di makabatal. Na ikalima nia, na amengka su midtalu sa kanu kuana, inumba nin a makabatal, na su kaami sa kanu sangulan atawa ka pudit. Naami nu taw su sangulan atawa ka pudit nin, ugaid a ya sia ipeguan ku salkanu, ipamandu ku salkanu na ya rajih, na di makabatal. Di makabatal i maami nengka su sangulan nengka, nandu su upama na pudit nengka. Sa entu ba su pesu nu pudit mismo, su sangulan babay mama. Na serta na da ampis nin, kagina amengka aden ampis nin, na da nin bitiala lun. Na aden sia uman tanu. Ngintu su nagis na makabatal sa abdas nin? Panun antu? Nagibdas ka, nakadambu ka sa tai. Tai na tayatek. Udi na nasipa nengka i tai na wata anan sa upama na ligid a lana. Udi endaw san na tai, tai na kayabaw. Udi na pagukit anan sa lana na nauduan ka na papanuk. Basta ya importante na batadan ka na nagis. Di mabatal i abdas antu, ugaid a gagasi ka entu ya nakabatal antu sa leka. Dikena pakabatal i nagis antu sa abdas. Ka ya mabatal a nagis na sambayang. Na gagasi ka. Upama ka di nengka awa, na iawa nengka i bae ka santu. Upama na penggamiten ka, ka di mapakay pantaren ka, ka tig nengka di makabatal sa abdas ka, uka maliali sa kapedsambayang. Pantag bu sa kinabetad nin antu na apia nabetadan pan su lawas nengka, nengka, na gagasi ka, entu pan na batal sa kapedsambayang ka. Da mabatal i abdas nengka antu sa kinabetadan a nagis antu. Ka dikena entu pakabatal sa abdas a nagis antu, ugaid a maledsik na sia mabatal sa amengka kadsambayang ka sa tada. Entu ba di mapakay edsambayang ka aden nagis nengka ka mabatal i sambayang ka, su abdas na dala. Da kabatal i. Na nia ba. Na napasad tanu sa maya makabatal nia sa abdas. Aden pan inamu nu manga ulama ugaid a khilaf bun. Tig nin upama ka su taw ka kawan a akal, kagina lu bun sa kuyug sa kapedtulug entu. Aden pan tig nin na ridda, ya nin mana pemurtad su taw, ugaid a tig nin di bun. Ka sa kabitiala nin bitiala sa nan. Ala kullin, na nia ba i manga mapia a nia makabatal sa abdas. Mala tanu sia sa makruhatus salah. Ya pedtalun a makruhatus salah, na amengka enggalebeken nengka, na di bun mabatal su sambayang nengka. Ugaid a amengka di nengka enggalebeken, na makakua ka sa pahala. Ya pedtanudan sia, dikena nia manga rukun, na dikena penen manga wajibat, dikena pan manga sunan. Ka makruhatus salah, kangabansian a enggalebeken nu taw sia kanu kadsambayang. Nia nin mana. Na upama ka manggalebek ka i nia ba na kamakruhan ka, ya pedtalun a makruh, na u enggalebeken nu taw, na di bun makandusa. Ugaid a amengka di nin enggalebeken na makakua sa pahala. Entu sa sunat antu, na sunat na enggalebeken ka makakua ka pahala, di nengka enggalebeken di ka makakua sa pahala. Na ikaisa. Kuan tanu den mun kagina kakumplitu na kapembitiala tanu. Al-iltifatu li ghairi haja. Su pedsambayang, na endedengi sa upama na da sabap nin. Da, upama ka aden a edsambayang a mategel di temudu i beneng nin. Na nia ba, na makruh. Di bun makabatal sa sambayang. Makua tanu bu sia makabatal sa sambayang sa unan a nia ba. Uway, makruh i kabedtu lun. Di bun makagaid sa sambayang. Ikadua, na raf'ul basar ila sama. Ya tampat a nakua tanu, na upama ka edsambayang ka, na ya nengka pagilayn, nia ba i sunat na su kambetadan nu pedsujudan ka. Na upama ka gumaya ka, pakayangen nengka i mata nengka na makruh i nia ba. Tig nin kapapusa ka san maya, ha? Na makruh. Ikatelu, na iftirash az-zira'ain, iftirash az-zira'ain fi sujud. Ngin su, ya nambitiala tanu i kapedsujud, na di papendeketen i babay mama. Na upama ka padeketen nu taw, na makruh. Ipendeket sa lupa su dua timan a siku, na makruh. Na ikapat, at-takhassur. Ya pedtalun a takhassur a maya, Pagamina tu i dua timan a takida nin sa lima i mana. Simi panguntabing. Maba. Su lima nin sia, sia ini, sia na ba i takhassus, na makruh i nia ba. Ikalima, na su kailay sia kanu mamakabimban. Upama ka su taw na aden kailay nin sia kanu kasangulan nin. Mana pangatuadan lun san, na ilay nin ba entu, na makruh ba entu ba. Uway di bun makabatal sa sambayang, kagina umengka lu bun su akan nin, pagilay nin, umengka na patalusan nin, makruh. Ikanem, na su kadsambayang sia sa kanu pedsambayangan a aden makabilayat lun. Ya nin mana aden manga sambayangan a manga kabanga bun, aden manga kolor nin lun san na makruh i namba, ugaid na di bun makaged. Ya mapia na di gamiten ba namba u sangkan endu ta di kamakruhan. Uway di makaged, di makabatal sa sambayang. Ikapitu, makatundug, na abathul musalli bi jawarihi. Su kandadalemet u taw sa kanu manga dsukuan nin. Ngin i taw na magume, marakel sa geti. Anu pan tu, tig nin. Ha. Lun san, anan tu tig nin. Maya ba, entu i pedtalun a abath. Ta, kuan, ika makatundug a ped lun, na gumaya i lima nin. Kasasang a pedsambayang na tig nin. Maya ba, na makruh i nia ba. Ngin pan i ped a makruh? Amengka nakauma su pegken, na kagutem su taw. Ya importante na pakasita sa kapegkan. Na upama ka nia ba makruh i kadsambayang sia ba. Edsambayang ka sa nakauma i pegken na makruh. Ugaid upama ya nin mana di ka engkamangkat, enggay unatan i kapedsambayang, da bun problema. Makruh intu ba kagina entu ba, anan tu magenem ka i pegken antu. Ugaid na di bun makaged, upama ka midsambayang ka. Tag, tu sakay tu engkeman. Ugaid na ngin i mana nin, endaw i minuna i kapia nin? Ya minuna i kapia nin i kanggap a muna. Inamung pan sia ba nu manga ulama sa, apia pan ya nin kada malabit sia, sa apia si Sheikh bin Baz, di ku kalipat. Upama tig ka su kaluman na nakadsasangaged i nauma su waktu, na nauma su mama antu, nu katawi ka ren, katawi ka ren nakadsaita, nakadtawa silan sa kanu kaluma nin, na tig nin ya tig nin muidi pan tig nin mu sa kapedsambayang antu. Ka uru edsambayang sa kuan na ka ipus nin intu i muna, ka maya ya nin mapamikil. Atawa ka aden antu dikena bun su mama i kuan, su babay mayu kuan, na sipatan. Anan tu ba, ilay nu su agama Islam. Ped ba nia ba na kadtalu nu manga ulama. Na ika makatundug a da, mudafa'atul akhbuthain. Akhbathain. Su upama na kauma na kapegkatiti, udi na kapegwudu, na di nin ipusen intu ba ka makadsambayang. Na nia mapia ba na kagina makruh i edsambayang, ka di bun makaged sa sambayang ka antu. Makruh intu ba. Inun ka titi ka muna. Udi na wudu ka muna. Na upama ka edsambayang, atawa ka di temiti, di pan muwudu ka edsambayang, na katigani muna makruh bu, di makaged sa sambayang. Ngin pan, demuda su taw sa kanu kasangulan nin, endu sia sa kawanan nin, sa timpu kapedsambayang. Anan tu a, pas dikena ya sia kagina maegen mengka sia sa masgit i na maegen i dudan ka, upama ka su taw, ka isa nin bu sa maitu upama nan sa manga pebedsambayang sa kuan anan, nan sa manga lugar dikena sia sa masgit. Na demuda, ka anan tu pakadudan mambu benal. Na u di nemuda sa kasangulan antu, atawa ka sia sa kawanan nin, u ba di nemuda, na makruh intu ba. Ya mana, ya mapaham sia mengka biwang bu i dinudan nin, na di. Ugaid na nia na, masi kena kinambitiala nu manga ulama sa nia, dikena ka sia sa lu pamasigit ka, umengka demuda ka sa maya sa nin manga kaped nengka ya. Anan tu aden semuntuk sa kanu sa tadi kapakay dudan ka sa lu pamasigit a. Sia ina sa upama sia sa manga liu. Nan tu ba, makruh i kaduda nu taw antu pedsambayang sia kanu kasangulan nin, ha? Endu sia sa kanu biwang, sia sa kanu kawanan nin. Na ngin pan, su kasapeng sa kanu ngali endu ngilung. Nia ba, na masiken na kaludep i nia ba i kapemask a nia saguna. Sabap sa kinakuan na corona nia. Na taguban i ngilung taman kanu ngali. Na endu sa aku pan na makatagu bun. Na makruh. Makruh ya di bun makabatal sa sambayang. Na tu ba. Na ngin pan, amengka su taw ka aden tinantu nin a ugayu kanu masgit antu a da makadsambayang ka binukingan nin. Tinandan nin sa lu ba sekanin istidi na makruh ba intu a galebek. Makruh a galebek intu ba. Ngin pan. Aden antu su taw, na pagagayan, na ya nin pedsaligan na su dua lima nin. Dikena nagagayan sia sa kapedsambayang sa normal, mungka ini kuan, ini pana, ini kuan i lima nin dua, ka entu i pedsaligan nin. Na aden antu mambu ba silan sabapin. Na makruh intu ba, di makabatia sa sambayang. Na ngin pan, at-tatha'ub, kapangunguyab. Katawan tanu i kapangunguyab. Tabi pikuan, inuki ngana ka nangunguyab. Na nia ba na makruh i nia ba. Ika makatundug, na ngin tu na pedtasbuk. Di pan pakauma lu sa kanu imam, na sabap sa kagilekan a benal sa midtagad a benal na tinmakbiratul ihram na muna. Endu upama maya ba, na kinauma nin, na su imam antu, na upama na kuan na rimuku. Na endu da pan makauma lu kanu sapa, tig nin Allahu Akbar, na entu pan na midtatagitulu makaw. Na makruh intu ba. Enduken, di ka pegkumetu ka endu i masaut nengka, lu ka pedtakbir sa lu den pa sapa antu. Dikena pila ka meter pan na minuna ka takbir na bali linemakaw ka makruh intu ba kinuna antu takbir sa di ka pan pakalu sa sapa antu. Ngin pan. Ika kadsambayang sa amengka nakakan su taw sa sibuyas endu bawang na makruh. Nia mana, kagina basi kaduan su manga kakua, dikena langun na taw malini sa nanabaw. Mabaseng. We, entu ba, ka tig nin aden hadis ini na samaya nia katatapan sa manga dalil na di tanu pamaibiten, kagina upama na madakel a benal, mauget a benal, entu ba. Su taw a nakakan sa sibuyas endu bawang, na makruh i lemu sa sambayangan antu. Nia mapia na upama ngin pan na magsipiliw sekanin, udi na sabunan nin lun san. Ugaid na upama ka makalu, na di bun makabatia sa sambayang kagina makruh bu. Na pasad sa maya nia ba su manga makruh. Manga makruh sia sa sambayang. Nia pedtalu na makruh ba nia amengka mana ka sa basa Arab, kabensian. Na upama ka manggula antu i langun antu ba, na di mabatia su sambayang nin. Di mabatia su sambayang nin. Ugaid na upama na da makakua sa pahala. Ugaid na di munungguan i langun antu ba, galebek antu a nanga kuan antu i mategel i kalengi nin. Ha? Endu mile sa kuana, mapulu. Endu mategel i manggumay endu san, taman sa nangabit antu. Sia tanu lun sa mamakabatia nia sa sambayang. Nauna antu mamakabatia sa abdas. Ngin i makabatia sa sambayang? Bitialan tanu. Apia pan masiken katawan nu bun ka endu tanu kasusun. Makabatia nia sa sambayang na endu san pengganat, endu san i usu na ka upama na midsambayang usu. Endu i kinatakbiratul ihram ka, na nan ba i kinaudep nengka sa libu na kapedsambayangan. Di benal mapakay manggalebek nengka i nia ba i makabatia nia. Upama, endu i kinadtalu nengka sa Allahu Akbar, na nakaudep ka sa sambayang. Sakali ka pakaliu, na amengka makadsalam ka sakawanan. Na pageletan antu ba kinatakbiratul ihram nengka antu taman sa di ka pan makadsalam sakawanan antu na nia ba i manggalebek nengka i nia ba i labiten tanu ba nia, na mabatia su sambayang nengka. Ya nin mana, na amengka di ka pan makatakbiratul ihram, na di pan mambitiala i makabatia sa sambayang nia, apia manggalebek nengka pan i nia ba i labiten tanu nia. Udi na ya nengka pan kinanggalebek na ulian na kinadsalam nengka. Na di nengka gairen i sambayang, entu ka napasad nengka su sambayang. Na ya nia paganay a makabatia sa sambayang. Ya nin mana, na kinatakbiratul ihram ka man i. Na edtalu ka sa kadtalu pedtibaban, na kagainem nengka bun. Tig nengka Allahu Akbar, tig nengka bastante mambu i nia kapedsambayang. Na nia ba kinadtalu nengka sa nia ba na makabatal. Udi na, ya nengka pidtalu tig nengka, hoy, kuana lu peguna nengka tagan kena benal. Endaw den san a kadtalu a dikena kanu sambayang? Upama ka Arab, na maitu bun. Udi endaw san a basa a dikena tambilan a kapedsambayang antu. Ka dikena antu sa pamatian sa kapedsambayang. Upama na ibetad nengka, siut ka tenta benal, pamakikineg kanu. Upama. Na entu ba kinadtalu nengka pamakikineg kanu, mabatal i sambayang antu. Na ngin i manggula, balu makatakbiratul ihram. Ka nabatal i sambayang antu. Upama, maitu ba. Udi na tig nengka, Allahu Akbar, dapat sa lahat, masuk ka nang midtagalog ka, apia ngin pan. Basta dikena kuana makabatal, ka entu ba i pedtalun, saitan a kagainem, ka amengka di nengka kagainem, panun antu? Allahu Akbar, na dikena presente i akal nengka, na edtalun nengka tig nengka, ngin nan, na uway dikena nengka kagainem, na katekor lemiu, na di makabatal intu. Ka ya nin pidtalu sia, na kadtalu sa pedtibaban, na kagainem. Ikadua, na kadtatawa. Panun san? Pedtatawa ka, upama aden kadtatawa na nagainem ka, upama na da ka pan antu makaudep sa sambayang, na tinemegu ka kadtatawa. Apia di nengka pedtalun i tig nengka, aden nia pan kadtatawa ka, basta midtatawa ka, makabatal. Ikatelu, na kakan. Panun san? Na entu semayut ka keman. Aden antu, aden san dusi nengka upama, udi na aden san kuana, ngin pan a, chocolate nengka, ati nengka, ne ku ati nengka. Kineman ka sa mana. Udi na endaw san a pegken. Ilay nu i abung a kitabu. Ikapat na kainem. Aden antu, na kinumua ka sa ig a. Imam endu dikena imam, di kapakay minem sa timpu na kapedsambayang. Pantag sa nan i ulian na kinazaman antu, aden antu ngin kapedtarawih na dikena papaginem, da i nan bitiala. Ka dikena u sa timpu na kapedsambayang antu. Ikalima na amaingka kasawan su aurat sa pedtibaban. Ya nin mana, na bitiala tanu ya nin aurat. Su mama, na pageletan nin i pused nin a nia endu aleb nin. Na tinekawan nin sa mawa. Upama ini sinawan nin sa pedtibaban nin. Dikena sugat a sambel, dikena den sinamawa lun, ka sinawan nin bun, maitu bun su babay. Aden pan lu sa nanggula a midtarawih. Di kataw mama i masi kapedtibaban nin. Na pegkatua-tua a mama, na linundus nin su malung nin sa timpu na kapedtarawih. Na ka amay kinatataw na manga taw kagina da brief nin, na nakagadaw. Na ya nin antu guna masumalia sekanin na tig nin kagina nakineg ku tig nin a bitiala nengka ustadz, na apia ngin kun i manggula sa kadsambayang ba nia, da kun, masu kuana pag-ikhlas ta benal, di ta tig nin pegkuanan i. Kuana, na basi entu ba i kuana amaingka di nin katawan maun ka jahil sekanin, na basi sa kabitiala entu kira, entu ba, na masi kapedtibaban nin. Endu sa eta, na kagina ka dikena kapedtibaban, na kua ka ka iulit nengka. Kua ka ka iulit nengka. Ya nin pedtalu sa pedtibaban. Na ikanem, na su kabalin a madakel sa sia sa upama mebe, na balin ka tig nengka, upama makunut nin nia ba, na makabatal ba nia ba ka upama mebe i, kagina entu makruh, kadedengi bu sa di pakunut i nia lawas a nia, na makruh. Entu ngin na bitiala tanu kagina entu, al-iltifat kadedengi antu. Dedengi ka man, ugaid na inhiraf al-kathir na makabatal sa sambayang. Ikapitu, al-abath al-kathir al-mutawali li ghairi darura. Na ngin i kanggagalebek anan sa pakatutundeg a madakel gaid a da, dikena importante. Dikena pakagate, pakakukut man i. Dikena dosa. Apia bun pakatutundeg bun sa, ya bitiala nu ped a manga makatelu makatutundeg. Ugaid na nia, na amaingka importante, na apia makatelu pan, apia kasubayan pan, na di bun makakidug, ya pedtalu sia na pegkadakel, dikena importante. Aden pan antu na manga jawari na kuan nin pun. Na nia ba makabatal ba nia sa sambayang. Ugaid amaingka sabenal-benal kagedam ka magatel benal sa takilan ka kinuan nengka man i. Ulian antu na migagatel benal na di nengka tigad. Na ulian antu na apia makatutundeg sa makapila, na di bun makabatal. Ka ya nin pidtalu sa basta, ya nin mana pakagkeden kanu kuana. Ka apia nan i, upama kapedsambayang su taw, na nagiseg su saf, su saf antu sa kasangulan nengka na kabanti, na mapakay mabanti ka sa yako ka. Na entu ka bun sa sambayang ka entu, kagina entu ba na kuyug intu sa seged u kapedsambayang. Na nia ba i kapenggagalebekan antu i manga ped a manga limit nin, na penggagalebek ka sa dikena sia sa kanu kapianan nengka na kuana, kapamadakel, na makabatal sa sambayang. Ikawalu, na amaingka mabatal su abdas. Ngin i mana, ngin i manga makabatal antu sa abdas a nalabit tanu? Na aden nanggula nu taw pedsambayang a ubas antu ba. Panun antu, ibetad nengka sa, aden antu na nakaliu sa lekanin nakatut. Na entu sa maitu a, amaingka ilayn nengka sia sa makabatal sa kuana, abdas. Na maitu bun, maitu, nabatal bun su sambayang nin. Ka nakamung bun kagina inamung a nia makabatal sa sambayang nin, langun na makabatal sa abdas anan na makabatal bun sa sambayang, makatut, udi na entu limiu i kuana, ha? Endaw den san, udi na entu mimbalutu sa kuana, sapu na kuana, unta na kinan nin, ha? Na nadubli sa maitu. Ka makabatal sa sambayang i kakan, ha? Ka entu sa al-akl antu, na makabatal pan sa abdas i kakan sa sapu na kuana, unta. Ya mana dubli. Ya inu ba? Na ngin pan, entu ba. Ya makatagak sekanin sa, upama na makanggalebek sa, ngin pan a galebek antu makabatal sa abdas, apia endaw den sa nangabit antu makabatal intu sa sambayang. Ikasiaw nia, na amaingka aden matagak nin a rukun. Ya nin kapedtagak lun na pedtibaban nin. Maitu ba sa ngin su bitiala tanu antu nauna. Na di nin balinganan. Na makin miniseg sambayang, nabatal i sambayang nin antu. Atawa ka ya nin natagak, Na sa pidtibaba nin na wajibatus salah. Da sekanin ruku. Da nin batia su subhana rabbiyal azim. Matag di rumuku, na pidtibaba nin da nin batia su subhana rabbiyal azim. Kagina kapruku antu mismo rukun intu. Na makabatal intu sa sambayang, amengka tagaken ka. Maitu bun i subhana rabbiyal azim antu, na makabatal bun sa sambayang, amengka pidtibaban ka i kapedtagaken ka. Amengka nalipatanan ka, na di, kagina wajibatus salat bu. Na entu ba. Na ngin pan, inikuyug nin bun i su kabatal sa kanu aden matagaken ka kanu manga shurut. Katademan nu su manga shurut u sambayang antu, ngin su nabitiala tanu kanu paganay a benal. Ya nin mana, kangguniyat sia kanu kapedsambayang. Na amengka matagak i, liu pan sa takbiratul ihram antu. Ngin su upama na pangguniyatan ka i pedsambayang ka san sa pusung ka na, kagina entu ba shurut intu ba, shart, condition. Allahu Akbar, takbiratul ihram intu. Kabida i manga shurut antu. Ya antu manga shurut katanudan nu bu na ngin su ikaisa nasisita na Muslim. Dikena kapir. Kagina amengka midsambayang i kapir, di matalima i sambayang nin. Mabatal. Ngin pan, amengka da pun makasot sa wata, di mataw a pedsenggay sa mawag endu mapia. Linimitan nin sa 7 lagun. Endu aden lagi sa pedsambayangan nin. Na di semangu sa kiblat, entu ba i manga sarat antu. Na langun antu ba makabatal sa sambayang intu ba langun. Na nia ba. Kagina ka maitu, na napasad tanu sa maya mbitiala i makabatal nia sa abdas. Na pila timan, na maitu bun i manga makruh sa kadsambayang, na nambitiala tanu bun, na maitu bun i manga makabatal nia sa sambayang, nambitiala tanu. Na aden sia ipaguman tanu, ka mapakay nia ba pembalinganan tanu sa ped a gay, ugaid aden sia ipaguman ku sa kanu papedsabut. Sia sa kapagunut sa imam ta. Na ingatan i nia ba. Ped i nia, upama na papedanuran ku sa kanu. Upama kapagunut ka sa imam ka, na pat ka klasi i pala sa kapagunut anan. I pedtalun a kapagunut, su imam, na ma'mum ka. Tig u manga ulama, ikaisa, na pembedtuan sa kapagunut. Ya pedtalun a kapagunut, na nia ba i pinakamapia sa langun. Upama tig nin Allahu Akbar, na temundug ka menem. Entu ba pagunut intu ba. Tig nin Allahu Akbar, Allahu Akbar, temundug ka. Na ba i pagunut a nia. Ikadua tig nin na kuana, temabela. Ya pedtalun semalengan. Allahu Akbar. Aden maya mamatun ka taw. Endaw i karuku nin na nisabu sia sa kinaruku sa imam antu. Na entu ba, na di bun makabatal sa sambayang, ugaid na di mapia. Dikena mapia i kakua nin. Na ikatelu, na musabaka. Ya pedtalun a musabaka, na unanan nin su imam. Upama, endaw tig u imam Allahu Akbar, di pan makakua na entu den. Na nia ba, na amengka katawan nin i di mapia, na mabatal i sambayang nin. Mbalingan sekanin muna ka paunanan nin i imam antu. Sarta na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, ama yakhsha, sia kanu maana nu hadis nin, di tanu batian i lafaz nin, di tig nin kagilekan su isa sa lekanu sa unanan nin su imam sa kanu kaperuku nin, sa bawin u Allahu Ta'ala tig nin su kuana, ulu nin sa kuana, maana, ulu na kuana, himar. Ras himar, maana ulu na donkey, di ku kalipat entu ba. Sabap sa kapaguna nin sa imam nin antu, haram. Sarta na entu ba makabatal. Liu pan santu i Nabi entu hadis sa makabatal. Unanan ka su imam ka na makabatal. Ikatelu, na ikapat, na ta'khir, ndaletan. Na di bun makabatal sa sambayang, uway di bun mapia. Ya nin maana, mbalinganan tanu, pat timan. Munut ka, ka nia den ba i tidtu a mapia bun a munut a nia. Ka nia ba i tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih." Ya tig nin kinabaluy kanu imam, na endu kaunutan. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza raka'a farka'u." Amengka remuku sekanin, ruku kanu. Eka ba? Remuku sekanin, ruku kanu. "Wa idza sajada fasjudu." Amengka semujud, na sujud kanu. Ha? Na, da nin edtalu i amengka semujud, salengan kanu. Ka ya pedtalun semujud, na entu pan na sujud kanu. Entu ba. Munut, sa pauna ka bun su imam. Ikadua a klasi na kuana na semalengan. Na entu ba, na di bun mabatal su sambayang, uway di gin mapia. Ya nin maana, salengan. Ikatelu, na unanan nin. Sa endaw i kuana, nakauna su kuana. Na di ba entu, haram ba entu, taman sa di nin mbalinganan, sa katawan i kawag nin, na mabatal i sambayang nin antu. Ikapat, na ngin a nin, ndaletan. Aden maya ba matun ka taw, kagina tig nin na kangka sa imam nin pila ginawa nin. Na basta inumbal i imam ka ya tabia, amengka subra man, mindar man ruku nin. Ugaid apia Kuana di ka pegayad i ginawa nengka sa pendua ka sa madakel benal, apia entu i imam nengka sa pulu, na entu ka pon sa kuana di. Na isita unut ka. Unut ka. Entu ba. Ka entu ba, endu nengka kaunutan su ya kinauma kanu imam, na endu nu kaunutan. Entu ba, ya nin mana pat timan. Su kapagunut na pat timan. Munut ka sa maitu ba sa makauna su imam, makasalengan ka, na di bun entu mapia, ugaid di bun makabatal, makauna ka, na makabatal, endaletan ka, di bun makabatal, ugaid na di gaid mapia. Entu ba. Na, ngin pan. Aden pon sia manga kuan, ngintu kapakay makaunut su taw sa su imam na pedsambayang sa duhur, udi na ibetad nengka sa asar. Na nakatagak ka sa asar. Nangka sa kuan, da ka makadsambayang, na enggu ka sia makalu, na sa maitu a ya nin pedsambayang na asar. Na ngintu kapakay isalengan nengka nu ba leka antu natagak? Uway, apia sa kabias i sambayang nengka antu na kapakay. Kapakay sa ya nin sambayang i imam antu, su manga tagapeda nin na asar, na kapakay ya nengka niat na duhur i leka, na kaniat na asar. Na endaw i kadsalam nin na edsalam ka den. Na ngintu di makagaid i sa kabias i niat nian antu? Di makagaid. Ka ya bu anan kuana sa kapagimaman anan, kapagunut a ma'mum anan, pedsambayang a ma'mum sa kanu imam nin, na ya bu san tidtu a relation nin a kapagunut anan. Pantag sa kapembidayan a niat, na dikena pakagaid. Ka tembu antu tig i, innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih. Ya sabenal-benal kinauma kanu imam na endu kaunutan. Na tembu antu kapakay i upama ka munut su paradu i pedsambayangan nin kanu sunat i pedsambayangan ni imam, kapakay munut ka. Kagina dikena pakagaid i kinambidayan a kuan antu. Panun san, upama ka tarawih. Na pedtarawih sian sa mana. Na upama na nakauma ka, na da ka makadsambayang sa Isha. Na tarawih sian na lu ka ba ludep sa kanian antu. Na edsambayang ka sa Isha i niat nengka. Niat nengka Isha. Endaw i kadsalam nian kagina dua ka rakaat bu i tarawih antu. Na kapedsalam, sa maitu a tahiyat awal nengka. Na itindeg nengka su dua ka rakaat a sama nengka. Na entu pan na amung ka sa kanian, amaingka makapasad ka. Na kapakay ba entu. Maitu pan ba i minuna i kapia nin. Kagina aden manga taw a endaw i kinauma nin sa masgit na idsambayang pan u sa seged antu sa Isha. Kapakay bun entu, ugaid ya problema na maya pakengel. Pedsambayang inan sa tarawih nin, na pedsambayang inan sa papagkatanu umam sa kuana. Ya tig mu i unut ka nu i sa sambayang antu a Isha na edsambayang nu sa imam antu, ka endaw i kadsalam nian na itindeg u i dua ka rakaat antu a sama nu. Kapakay nia ba. Maya ba sa maya. Ngintu, aden pon sia. Upama ka su taw na nakauma, na ya nan pedsambayangan a manga taw anan Isha, na seka da ka makadsambayang sa Magrib. Na kapakay munut ka sama sa manga taw anan sa ya nengka Magrib? Uway. Kapakay. Kapakay bitiala taw. Panun antu? Endaw i kauma na kadsalam nian sa ika, kagina nauma su ikan, telu ka rakaat bu. Na aden pan sama nian sa karakaat a pagagayan ka den mun. Na kadsalam. Entu ba su ika i pedsalam ka. Ka angati ka kapasad ian sa sakarakaat antu, ka endaw i kadsalam nian na unut ka. Salam. Bali itindeg nengka bu i Isha a maitu antu. Na upama menem ka na yakin nengka pon i nasambian nengka i Magrib antu a natagak nengka. Ka para apia ka munut ka nia na Isha bun i kaunutan ka na da problema santu. Ya ta nia pedtalu na amaingka munut ka lu i. Kagina sia sa kapedsambi, na ya bun tampat nin a benal i una bun su naulian antu. Na kagina seka natagak nengka su Magrib, na ya dait a kaunanan nengka sa unut ka ba i edsambayang sa Isha antu sa kanilan. Pantag sa kinambidayan a niat antu, ka kanian na Isha, ka Magrib, na nia ba i pedtalun ku sa kanu kagina antu a dikena pakagaid i nakambidaya i niat anan. Ka tembu antu upama ka su taw a nakauma sa masgit na makadsambayang, na aden nauman nin a manga taw pedsambayang antu, masiken pedsunat i manga taw antu. Na dikena na isita ku na ka minunut ka sa kanilan, aden antu na natagak ka sa duhur. Na nakauma ka, na nauman nengka den sakataw pedsambayang sa nin, na linemu ka sa takilan ka midsambayang ka man i. Na di ta katawan ngin i pedsambayang, dikena na isita i idsan nengka pan ka unut ka nu ba, upama ka ya nin pedsambayangan i sunat a ba'diyatan, ulian i sunat anan sa ulian a duhur sa dua ka rakaat, na di kagaidan i leka antu. Apia napagimam ka pan sekanin. Kagina dikena kinambidayan a niat antu sa kinapagimam nin, na da relation nu santu, ya bu relation na kapagunut nengka antu sa lekanin antu. Entu ba. Ped i nia ba manga ilmu inong ka asa nakuana tanu. Ya sia last. Langun a nia ba, insya Allah ta'ala kanu manga anak ka entu. Ilay nu bu ka amaingka ya nin kapianan i kambalinganan tanu bun. Na uman kuana mbalinganan tanu. Na aden bu sia ped a kalinian ku papagingat sa lekanu. Lu sa kanu tahiyat. Ngin su attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabi, na sia ba na aden bibidaya nin. Aden sia ba attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu. Ika ba? Yakin tu attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Na nia attahiyatul mubarakat, assalawatut tayyibat. Ngintu kapakay, uway. Kalimat i manipasa nia ba tahiyat ba nia. Aden pan tig nin attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Aden pan attahiyatut tayyibatus salawatu lillah. Aden pan attahiyatut tayyibatus salawatu zakiyat. Endu sa nin nakayangagu a tahiyat. Na nan tu kayagenan kanu sa endu i nakineg ku sia sa laki na asal u maamad i aden bu nunutan nin. Ka entu ba i mapia ma-review kagina aden lima timan a embangan a tahiyat ba nia. Su paganay tig nin na tahiyat Ibni Mas'ud. Ay uni nakineg kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina madakel i inukit nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kangapakay bun. Sa su Nabi Muhammad na midtahiyat sa tig i Ibni Mas'ud, sa maitu ba sa pedtalun ku antu, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi. Ikadua si Ibnu Abbas, nakineg nin bun kanu Nabi Muhammad, attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Na sakabias man. Ikatelu na kani Ibni Umar, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Mana makandagil sa entu i nauna antu. Ikapat a nia na kani Abi Musa al-Ash'ari. Manga sahabat bun tanan nia. Attahiyatut tayyibatus salawatu lillah. Ikalima nia kani Aisha, su kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tig nin, sakabias man i kanilan, attahiyatut tayyibatus salawatu zakiyatu lillah. Na kapakay bun intu langun. Na ya ku sia point, na nakanan tu me ngintu ka masu sakabias i nakineg ku sa kinapamandu ni Muslim antu. Masu sakabias i kanilan antu na kayangag ku nia di. Ka di nu pelidu i ginawa nu ka ya mana masiken namba, samba sabap sa ya nu nakayangag a tahiyat anan a ped a kuana. Na ya bu san gamut na anan tu amengka kalinian tanu i makatatabangay tanu sa makua sa mapia benal ba. Sa endaw i sabenal-benal na yabit, ha? Sa kanu manga tahiyat a uman i isa sia ba, na mapakay bun a nggalebeken tanu kagina ka maitu, na malu tanu nakasubla sa paidu sa kanu ya muhadara tanu manga 3 ka minutos, na babalingan tanu bun a magan tu i salawat kagina masiken entu ba i napasadan na uman kuan sa maya man genes nin bun. Na insha Allahu ta'ala, na mapakay su manga idsa nu na mabatia ku na jawaban tanu sa mana bun kagina entu a pakuna tanu pengjawab atawa ka pedsawal. Na ya mauli na sukur tanu sa Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu a kadsukur sa inenggan tanu nin sa uras. Na makambitiala tanu, na endu ped u mambu a pedsukuran ku na sekanu manga suled ku babay mama a pamakikineg pendayuma san sa kanu nia a kapanuntut tanu sa kanu kapapangagay tanu sa kanu agama Islam. Na ya sia ped a kahanda tanu na simba sa Allahu Ta'ala i nggalebek. Na endu nia ba ped a pipianan a taw benal mana, kuana ka taw nia na dua timan i ukit nin man. Kapaguyag nin sia sa dunia, endu su kauyagan nin man mu sa akhirat antu. Na di nin masuta di nin ya nin bu pipianan a kapaukit a kapangilay nin sa kauyagan sia sa dunia nia. Na inunta u sa gay muli antu di. Inunta bu nakatawan ka, nia ba kapipia sa nia ba kapagagama nia, na umbe ka unut a kapia na uyag u sa dunia nia. Pagunut i dunia ba sa akhirat. Na di pan maegen munut i akhirat anan sa paunutan ka sia sa upama na dunia. Sa kuana ka, ya ku nia pedtalun, na su kapagagama, na sangun ba pembuat i kapianan a taw, endu su rizki nin, endu su langun u mapia. Na sia bu taman, sa taman bu na di ku kalipatan i kadsukur ku sa kanu manga suled ku manga babay a pedtanding, atawa ka pemanig sa kanu United, shukran sa kanu, yagun sa kanu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.